S waṭas n lxir lakked lehna, inṭeq-aɣ wi sawleɣ wi kecmeɣ s ixxamen-nwen iḍ n wass-agi. Anda ma tellam, s lxir meṛṛa fell-awen, merḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen i twacult. Tedwilt n twacult i d-irezzun ar ɣur-wen tikkelt di ddurt, am yal ddurt, nettextiri i wakken ad nfernet yiwet n temsalt iceɣben tawacult tazzayrit s umata, akka lakked tmetti. Tamsalt i d aɣ-d-yecqan ass-agi d yiwet n temsalt i iceɣben tawacult-nneɣ ass-a. D tamsalt d isem-is i d awal-is. Ad d-nemmeslay ass-a ɣef anida i tessaweḍ twacult-nneɣ tazzayrit, ala beɛda tawacult i yettidiren di tmurt n lɣerba. Lɣerba mačči d awal kan, d ayen isehlen, yettbeddilen wansayen, ttbeddilen leɛwayed, ttbeddilen wanida ara yidir umdan netta s timmad-is. Aṭas n wuguren i d-yettmagaren tiwaculin-agi, lakked ttrebga n dderya-nsent, xas ulamma mačči d uguren kan i d-yettmagaren tiwaculin-agi, imi ahat ttrebga n dderya ass-a yeḍḥa-d d yiwen n wugur n lɛamma, n umeqqran d umecṭuḥ. Ad d-nemmeslay di taggara d acu i d ssebbat ahat i yettawin imdanen i wakken-nni ad ttixren si tudrin-nsen, si tmurt-nsen, seg wakal-nsen, anida i ttnaṣlen, anida i d-lulen, i wakken-nni ad ffɣen ahat ar lɣerba. U di taggara, ad d-nemmeslay daɣen-nni d acu i d uguren i d-yettmagaren tiwaculin-agi, u di taggara n tedwilt, ad nilit d imnayen n lxir, am wakken i t-id-qqareɣ di yal tadwilt, u di taggara, yal yiwen, yal yiwet ara iferrǧen neɣ ad iwalin tadwilt-agi, ad d-issenfeɛ s wawal ara d-nini. S lferḥ d ameqqran ara s-iniɣ i yinebgi-inu n lḥerma ass-a, netta d amnay n lxir, d aseddawi i yettwaxeṣṣen di lqanun lakked tcerɛit i d aɣ-d-yerzan si tesdawit n Mulud Mɛemmri di Tizi Uzzu. Azul u ɛeslama-inek i Mass Docteur Saɛid Buyezri, merḥba yes-k ar tedwilt n twacult. Lɛeslama, kem-iḥrez Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, berdayen ɣef i twacult, yeɛni d tadwilt s wazal-is akk, d aneɛruḍ-agi ɣ-d-tɛerḍeḍ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, Docteur, imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Di yal tazwart n tedwilt, a Ccix, di yal tamsalt ara i d-yecqan akka, am nekk ama d inebgawen i d-irezzun ar ɣur-neɣ, qqareɣ di tazwara, nessarameɣ ad nilit d imnayen n lxir. Neḍḥa-d ass-a d ayen i fi nesḥassef, timetti-nneɣ n wass-a ur yeshil ara i wakken amdan ad yili d amnay n lxir, bḥal-ik a Docteur Saɛid Buyezri, anida teddiḍ tzerɛeḍ imɣan n lxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik a Ccix. Tanemmirt-inek d tameqqrant. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad nemɛawan akk afus deg ufus, kul yiwen anda yella. Ncallah, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tanemmirt-inek, barakallahu fik. Di tazwart n unejmaɛ-nneɣ, a Docteur, ad nuɣal ɣer tudrin, nettṣellit ɣef Nnbi, fell-as taẓallit d sslam, ad ibarek Rebbi di lejmuɛ-nneɣ, ncallah. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Docteur, ad uɣaleɣ ama d tamsalt-nneɣ n wass-a, ma nemmeslay-d ɣef twacult, ahat tazwart n tedwilt, tawacult akken i neẓra bab igenwan asmi yexleq ddunit, yal lḥaǧa iga-yas lmizan, a Docteur. Naɛam. D acu-t kan, nneɛma-k lxir, nleḥq-d ɣer yiwet n tallit, ɣer tizi n wass-a, tawacult-agi tenquqel, tebḍa am ibawen ɣef lluḥ, d uguren, d iɣeblan gar watmaten, gar imawlan. Docteur, tazwart kan, ad d-nemmeslay ɣef wazal i tesɛa twacult di tmetti. Tawacult d nettat i d lsas n tmetti. Ma tgerrez twacult, terked, thenna, tettidir di talwit, bla ccek, ad tili talwit di tmetti merra. Ma yella tuḍen twacult, am akka tenniḍ, d tidet, tella twaculin i yebḍan, yeɛni iɛeggalen n twacult bḍan am ibawen ɣef lluḥ. Yella wanda tawacult tettidir uguren d imeqqranen, ama gar imawlan d dderya, ama gar watmaten, ama gar tiyessetmatin, ama gar leɛmum, ama gar lǧiran. Tidet. D ayen qerriḥen s waṭas, d ayen qessiḥen s waṭas. Tawacult tesɛa azal d ameqqran. D ayen imi tenniḍ, win i ɣ-d-ixelqen, Rebbi subḥanu, yefka-yas azal d ameqqran i twacult. Axaṭer yeḥṣa, yeẓra ma terked twacult, tgerrez twacult, lehna-agi ad taweḍ ɣer tmetti, ama di ttrebga, ama deg wayen yeɛnan tadamsa, ama di yakk timsal icudden ar tudert n wemdan, ama d lehna, ama d talwit, ama d sser, ama d liser. Ma yella ɣabent temsal-agi di twacult, mebla ccek d uguren kan ara yidiren yemdanen, d isennanen ara ttidiren yemdanen. Barak Allahu fik, a docteur. Akka, bla ccek, yal yiwen deg-neɣ, neɣ d uqrib, neɣ d lǧar, akken i d-tezwareḍ deg wawal-ik, ad d-ḥyuɣ awal-ik, yesɛa akka yiwen i d as-yettilin, neɣ d lǧar-is, neɣ yessen-it, yettidir di tmurt n Lɣerba, aṭas n tmura i deg llant iberraniyen. Ass-a, mi ara d-yas weɣrib, mi ara d as-nesteqsi, ala beɛda ma ilin akka di meqqrit, ddan di leɛmer imawlan, ad ak-d-inin, wellah, ahat lemmer ur ruḥeɣ ara axir. Axaṭer, akken i d neẓra, lmal walbanun zinat lḥayat, a docteur. Ass-agi, ma d agella amdan irebba dderya-ines, yeqqen-iten-id s afus-is, s ttrebga-nni, s laṣel-nni, s leɛwayed-nni, s wansayen-nni, am ufrux, a docteur, anida k-ihwa serreḥ-as, meɛna yesɛa aɛwin-nni neqqar s teqbaylit. Ass-agi d ugur ameqqran i ttmagarent twaculin-agi yettilin di lɣerba, a docteur Bouizri. Mebla ccek, akka tenniḍ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa deg wawal-im, Jeǧǧiya, afrux yesɛa lɛecc. Ɣas iruḥ ad yinig seg udrar ar wayeḍ, seg umkan ar wayeḍ, walakin ul-is lebda yettweccu-d ɣer lɛecc-is amezwaru. Anda yezwar wul, yettabaɛ-it uḍar. Din i d-ilul, irebba tasa f lɛecc-is. Wagi d afrux. D acu ad d-yini f dderya, acu ad d-yini f umdan d-ilulen di taddart, d-ilulen anda d-ilul akked twacult-is, yufa-d xwali-s, leɛmum-is. Mbeɛd ad d-yas yiwen wass, ad d-yaf iman-is di lɣerba. Yufeg, iferfer ɣer lɣerba, mebla ccek llant ssebbat i t-yessawḍen akka. Tidet. Walakin d ayen qessiḥen, d ayen qerriḥen, d ayen d-yettaǧǧan asḥissef, ahat d ayen d-yettaǧǧan nnehtat. Ma yella tawacult ad tt-yeǧǧ mmi-s neɣ yelli-s, ad ruḥen ɣer lɣerba. Lɣerba d isem-is i d awal-is. D isem-is i d awal-is. Am akken nitni asḥissifen d imawlan, d dderya, win yesɛan dderya, win d-iǧǧan dderya deffir-s, neɣ d atmaten, tiyessetmatin, d lǧiran, d imeddukal, d leḥbab. Yettaǧǧa-d, yeɛni, lweḥc d ameqqran. Walakin daɣen netta mi ara iruḥ ad d-yaf iman-is i tmurt, akken tebɣu taberranit. Tidet. Ur yettwali ara udmawen i yewlef yettwali-ten. Ahat ur isell ara tameslayt i yewlef ad as-yessemḥas, ad as-isel. Ama d leɛwayed, ama d ayen icudden ar tcerɛit, yeɛni ɣer ddin, ad n-yaf ddin wayeḍ, ad n-yaf leɛwayed tiyaḍ, ad n-yaf idles wayeḍ, ad n-yaf tbeddel fell-as ddunit. Ad yidir di lɣerba. U lɣerba d isem-is i d awal-is, qessiḥet, qerriḥet, aṭas, ẓer kan ma d-asen iɣriben, daɣ mi ara d-rzun iɣriben, mi ara d-uɣalen. Dɣa nessaweḍ-asen akk sslam, a docteur, ncallah. Dɣa ad asen-nessiweḍ akk sslam, ad asen-nessiweḍ akk, ncallah, ad ten-ihenni Rebbi. Meẓẓi meqqer, d argaz d tameṭṭut, wa ad asen-yefk Rebbi talaba n sser, ncallah, ad asen-yefk Rebbi sser d liser. Wa ad ten-iḥrez Rebbi, wa ad ten-id-yerr Rebbi s imawlan, ad ten-id-yerr Rebbi ɣer, ncallah, bxir wa ɛla xir, ar tudrin-nsen, ar tmurt-nsen. Dɣa d acu gernun akter, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, mi ara d-yas weɣrib-nni, yuɣal-d ar tmurt-is, mi ara d-yerzu kan d tirezzaf, yiwet lferḥa d tameqqrant. Dɣa di zik akter lɣerba. Xaṭer tura llan ttawilat-agi n tura, wa isell i wa. Am akken i tuɣal mačči d lɣerba, ad twaliḍ, di zik yiwen ad d-yuru tabrat, tikwal ad tt-id-yezwir ɣer tmurt-is. Ad tt-id-yezwir ɣer tmurt-is. Akken i ferḥen imawlan mi ara d-tas tebrat si mmi-tsen neɣ si gma-tsen. Tawacult akk ad d-teddukel, ad d-tennejmaɛ, ad d-awin win asen-tt-id-yeɣren, awal awal, lḥerf lḥerf, yeɛni ttidiren akken, ferḥen s waṭas. Dɣa mi ara d-yerzu, subḥan Allah, d ayen umi necfa, ad tafeḍ akini di taddart leflani, atan yusa-d leflani. Yerza-d leflani, ad ruḥen yakk, yeɛni igerdan, meqqrit meẓẓi, ad seqsin fell-as, ad t-ẓuren, ad as-kksen lweḥc, wa asen-ikkes lweḥc, u daɣ ad steqsin f yeɣriben i yeǧǧa. I yeǧǧa, wa s-iqqar amek i n-teǧǧiḍ mmi, wa s-iqqar amek i n-teǧǧiḍ yelli, wa amek i s-iqqar amek i n-teǧǧiḍ ɛemmi. Akka, d tagi d lɣerba. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Docteur Bouizri. Ad d-ḥyuɣ awal-ik, tenniḍ-d lɣerba n zik lakked tin n wass-a temxalaf. Ass-agi ad nettidir di lǧil n lɛawlama, di teknuluji. Tussna d tmussni tedda ɣer zdat. Meɛna ad nuɣal alamma d tamsalt i d aɣ-d-yecqan ass-a. Nenna-d d akken ahat timetti taqbaylit, ma nruḥ ɣer tudrin kan, neɣ ɣer tzzayrit akka s umata, sɛant lxuṣuṣiyat, sɛant lḥaǧa d ayla-s kan. Tmesliḍ tura, tenniḍ-d, ama d lǧar-ik, ama d ɛemmi-k, ama d mmi-k. Snesla-nni i icudden akkenni, xas amdan ad iruḥ ɣer lberrani, meɛna ur leqrar-is, ttmesteqsayen medden n way gar-asen, a docteur. Ass-agi neẓra irkelli mačči d lxir i yettaǧǧan medden ad ǧǧen timura-nsen d tudrin-nsen d imawlan-nsen, ad ruḥen ar tmura n lɣerba. Meɛna leɛwam-agi daɣen tzad lɣerba, ad tafeḍ d ilemẓi d amecṭuḥ ad ak-yini nekkini ad ruḥeɣ. Ur nettxemmim ara i leɛquba ahat a docteur, neɣ ur da nettḥezzib ara, neɣ tikwal d lmektub neɣ d ṛṛay-iw. Akka i yella di lemtel a docteur Buyezri. Ma ulac uɣilif ad aɣ-d-tesmektiḍ kan neɣ ad aɣ-d-temmeslayeḍ akka, d acu d ssebbat i yettaǧǧan amdan ass-a ad yeǧǧ akal n tmurt-is ad iruḥ ɣer lɣerba? Ssebbat mačči d yiwet. Ahat ssebba tameqqrant yakk d ayen yettawin imdanen bac ad tɣerben, ma ad iruḥ ɛla jal bac ad yexdem, bac ad yawi lerẓaq, bac, dɣa ma nuɣal cwiya s amezruy-nneɣ, mbeɛd listiqlal, yeɛni, d ayen qerriḥen s waṭas, yeɛni yella laẓ, yella lḥif, lḥif, llan wigad aṭas i iruḥen, i yeǧǧan tamurt-nsen, tawacult-nsen, iqriben-nsen, ssebba d lḥif. Akka. Llan wigad yettruḥun ssebba d tamusni, d leqraya, bac ad ɣren leqraya, ad kemmlen leqraya-nsen. اطلبوا العلم ولو في الصين. Akka, leqraya, annect-a wi yufan. D tidet, llan wigad ssebba d leqraya, llan wiyaḍ akka, iḥemmel ad yissin, iḥemmel ad iwali. Ad iwali. Yebɣa ad yidir, ula netta ad iɛic, ad ijerreb. Ad ijerreb bac ad yissin ula netta lɣerba. Ḥekkun-as-d f lɣerba, yebɣa ula netta ad yidir lɣerba. Ssebbat mačči d yiwet. Ahat llan wigad i iruḥen ssebba d aṭṭan, ur ɛni axxam di ssawleɣ. D lehlak, llan wigad ssebba d lehlak, ufan-d iman-nsen di lɣerba. Mbeɛd, tḍul, iḍul waṭṭan-nsen, tḍul lɣerba-nsen, llan wigad yemmuten, mbeɛd mmuten dinna. Ɛla kulli ḥal, mbeɛd ad ten-id-awin deg usenduq. Dɣa, tagi d aqerriḥt akter. Xaṭer lmut d isem-is i d awal-is qerriḥen. Walakin ma yemmut win ɛzizen neɣ tin ɛzizen yer twacult-is, yer iɛeggalen i tmurt-is, akken tebɣu tella ẓẓayet lmut, qessiḥet, qerriḥet, ad tifsus. Walakin mi ara d-yaweḍ lexbar, leflani neɣ leflantegga temmut neɣ yemmut di lɣerba, d ayen qerriḥen s waṭas. Dɣa, di leɛwam-agi ineggura, ad d-nini, neɣ di cchur-agi iɛeddan ineggura, akked waṭṭan-agi nettidir, tirfed Rebbi akk ɣef txelqit merra. D ayen qerriḥen s waṭas. Aṭas i yellan din, ur ḥḍiren ara lǧanazat imawlan-nsen. Ɣas ttabaɛen neɣ ṭṭafaren s ttawilat-agi n la technologie, walakin lqerḥ-nsen, yeɛni qessiḥ akter. Ugar, ugar, d tidet. Ugar, qqaren, a lukan nella yid-wen, neḥḍer mi nenḍel win akken ɛzizen neɣ tin ɛzizen, ad tifsus. Walakin lqerḥ n lɣerba, rnu-yas lqerḥ n lmut, d ayen qerriḥen s waṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Docteur Bouizrit. Ahat, ma tebɣiḍ ad nemmeslay ɣef ttrebga ass-agi n dderya, neɣ ahat tamsalt-agi i iceɣben aṭas lwaldin, a Docteur. Ass-agi, mi ara nettmeslay d lwaldin n tura, ad iniɣ at tura, d ilemẓiyen, neɣ ahat ur lḥan ara akka di leɛmer, ad ak-d-yini, wellah ar weḥleɣ, lwaldin, arraw-iw ffɣen-iyi afus, ur sen-zmireɣ ara, ur tezmireḍ ara, ass-agi ad ak-d-inin, ur zmireɣ ara ad rebbiɣ mmi neɣ yelli akken bɣiɣ, ur zmireɣ ara mmi-nni ad yidir weḥd-s, ilaq ad yidir am netta, am imeddukal-is, am wigad-nni yettidiren akkid-s. Ugur-agi nettidir-it daki, syin akkin ad nemmeslay s telqay ahat ɣef lɣerba, docteur. Ayɣer nesḥass, ayɣer nessaweḍ ar wannect-agi? D tidet, ugur ameqqran i yettqabalen neɣ i tettqabal twacult di zzman-agi nettidir, d ttrebga. Ma nuɣal ar twacult n zik, tawacult n zik tcudd. Tella tawacult d tameqqrant, llan ibabaten, imawlan, lejdud, atmaten, leɛmum. Tawacult-agi tameqqrant teḥrez dderya. Ttemɛawan, kul acu ad d-yefk, kul yiwen d acu ara yezreɛ deg ugrud, deg uqcic neɣ taqcict. Imawlan sɛan d acu ara zerɛen, lejdud sɛan d acu ara zerɛen, dɣa ma nemmekta-d rrif lkanun, s tmucuha i ttṛebbin, s wawal zeddin i ttṛebbin, yakk ttṛebga tusa-d si lejdud. S leḥya akked nniya. S leḥya d nniya, daxel n twacult ad tili leḥya, ad tili nniya. Tella tmacahut, tamacahut i ttṛebbin, izerɛen ttṛebga ɛlayen deg igerdan. Ẓer kan win meqqren ass-a, ma d-imekta ad d-yini, sliɣ i jeddi neɣ i jida, nnan-iyi-d. Toujours nettuɣal ɣer yuɣal ar tala-nni anda d-yugem, ad yuɣal ɣer lɛinṣer-nni anda d-yewwi tamusni, anda d-yewwi lefhama, anda d-yewwi leḥdaqa, anda d-yewwi ttṛebga, anda d-yewwi tameslayt. Tameslayt, ma d-yini jida neɣ jeddi yenna-yi-d. Yeɛni ma yella yiwen yenna-d ameslay, ad as-d-yini mačči akka ad d-tiniḍ, ini-d akka. Ma yenna-yak yiwen anɛam, ini-as inɛem-ak lxir. Ma twalaḍ win meqqren fell-ak, ini-as dadda, tin meqqren fell-ak, nanna neɣ lalla. Win i k-yennan ma yella, ma tella tɣawsa, ini-as d lxir kan, ma ur d-qqar ara ulac. Yerbeḥ, yerbeḥ anɛam. Yeɛni d awal, ttṛebbin awal, ttṛebbin s wawal. Awal, akken qqaren imezwura, awal ibennu yetthuddu, awal izzizdi yesluɣu, awal ibennu yetthuddu, awal ijebber yettruẓu, awal itteẓẓu assirem, am akken itteẓẓu layas. Yakk ttṛebga i tt-id-yawi uqcic neɣ taqcict s twacult, si twacult-is. Taqcict-nni, semḥ-iyi a docteur, gezmeɣ-d awal-ik. Taqcict-nni dɣa tili d tameṭṭut. Ma truḥ, ma tella deg uxxam baba-s d tameṭṭut, ma truḥ ar yexxamen n medden d tameṭṭut. Argaz-nni, ma la yeffeɣ-d ɣer lejmaɛ n taddart, d wigad-nni yeqqaren lejmaɛ liman. Muqel kan ttṛebga amek tleḥḥu, a docteur, amek i nelḥa, nelḥeq-d ɣer taluft n wass-agi. Ttemɛawanen akk afus deg ufus. Ma akka tiniḍ, ma d argaz, aqcic, i twacult, yerfed si twacult-is. Mi yeffeɣ ɣer tejmaɛt, neɣ ɣer tejmaɛit, illa ca d-yerfed ar wiyaḍ, s irgazen, mi ara yeqqim di tejmaɛt, ad as-selsen abernus. Tigi akk d leɛwayed yellan, yesɛan azal d ameqqran, selsen abernus amellal, abernus acebḥan. Talaba n sser. Talaba n sser, ad iqqim yer imeqqranen. Wa ad inelmed, wa ad yeḥfeḍ, wa ad yerfed fell-asen, ad iẓer belli yella hemma, yella zzerb. Ur t-id-iṣaḥ ara ad yexdem ayen i yebɣa. Xaṭi. U qqaren di tmeslayt teqbaylit, zzerb i uḥdiq. Timsal-agi akk ad tent-yefhem di tejmaɛt, di berra, ad yefhem d acu lmeɛna-is tirrugza, ccbaḥa n urgaz d tirrugza. Ad nuɣal ar tmeṭṭut. Da tameṭṭut-agi ad terfed si twacult-is, ama si yemma-s, ama si jida-s, ama si jeddi-s, ama si ɛemti-s, ad terfed ayen ad terfed, mi ara truḥ ad texdem tawacult, ad tuɣal nettat ad texdem, ad tettheggin, ad tettheggin. Tura ass-agi, seg iɣeblan imeqqranen yesqerdicen akk imussnawen, ad qqaren amek ara nأهل, amek ara nṛebbi taqcict akked weqcic, ad ilin zemren ad bnun tawacult. Xaṭer d ayen i yellan, mačči d ayen i yeffren. Aṭas n twaculin timecṭaḥ, tijdidin, ugur amecṭuḥ, truḥ twacult-nni. Ad tficcet, ad truḥ. Igerdan-nni, ma llan igerdan, ad ruḥen, ad d-yas berru, ad d-yas lexṣar, ur ɛni axxam di ssawleɣ. Ahat ugur amecṭuḥ ara qablen, ur ssinen ara amek ara t-frun. Walakin di zik, tawacult-agi tella. Kul yiwen yefka tamusni-is. Ila win as-tefk yemma-s amek ad teḥrez axxam-is. Ila win as-tefk setti-s neɣ jida-s, as-tini tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Ad as-sfehmen teǧǧiḍ imawlan-im akked twacult-im tamezwarut, tura ad tafeḍ imawlan wiyaḍ. Illa umɣar, tella temɣart, illa ulwes, yakk ṣafi tettwehegga, ɣas meẓẓiyet, yerna di zik d ayen i neẓra, jewjent meẓẓiyit, walakin bennunt, xedment ixxamen. D tilawin i yettlawin, mačči d lxalat i ixellun. D tilawin i ttlawin. D tameṭṭut, d tilawin i ttlawin. Tiwaculin iɛacen 60, 70 sna, akkenni, di lḥif ɛacen akkenni, ṛebban-d akkenni, qublen akken i bninit. Ula ma ara ffɣen ar tafat, ula ma ffɣen ar tafat, zik imɣaren amek ttweṣṣin. Qqaren, yelha tameṭṭut mi ara tebnu axxam akked d wergaz-is, tawacult akked wergaz-is, ad nneḥyafen. D tidet. Xaṭer lḥif yettṛebbi. D tidet. Lmeḥna trennu di leɛqel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yelha lsas n wi tmeḥnen, akken s-iqqar umedyaz. Mbeɛd mi ara tt-tebnu akken i axxam-is, ad as-tecfu. Mi ffɣen ar tafat, ad teɛyu ccedda, ad sen-d-teggri talwit. Mi ara d-mmektin amezruy-nsen, tarix-nsen, ansi d-ɛeddan, ad ḥerzen. Lḥan-d akken i sin. Lḥan-d akken i sin. D tagi i yettaken lbenna i tudert, d tagi i yettaken sser i tudert. Dɣa, ass-agi, gar snat tacciwin kan, ass-agi amdan, ma ira iruḥ ad yawi mmi-s ad as-d-ixḍeb si tazwara, ad as-d-fken ccerṭ, yili ilaq ad tezdeɣ weḥd-s. Nesḥassef, nelḥeq-d ɣer taluft n wass-a. Tuɣal twacult, ahat sin-agi ḥwaǧen i sin ttrebga, yeɛni ɣas xedmen tawacult, ahat ɣran, sɛan lekwaɣeḍ gar ifassen-nsen, les diplômes, walakin mazal ḥwaǧen tamusni, ḥwaǧen tejriba, ḥwaǧen wara s-ten-iwellhen, ḥwaǧen wara sen-imlen, wara sen-ifken tamusni, wara sen-ifken ttrebga, wara sen-ifken, ad sen-isken ẓẓerb. Ẓẓerb n ddunit amek i Docteur Saɛid Buyezri, d acu i d tamuɣli-inek? Ayɣer annerni-agi d-yellan di tmetti, di leǧnas d tirni merra, annerni d-yellan di tmusni, di tussna, annerni d-yernan di irkelli iḥricen, ayɣer nemmeslay, tezwareḍ deg wawal, a docteur, ɣef wazal n lqima n ttrebga n zik d leɛwayed d wansayen, amek i tturebbant twaculin, ayɣer ass-agi ay adra ur neṭṭif ara di ddin-nneɣ, di ttrebga-nneɣ, neɣ anida i yella wugur, imi lɛawlama-agi atan thubb-d fell-aneɣ, thuzz-aɣ yid-s, a docteur. Ay adra ɛwin-ini da nesɛa akkenni, u ahat ur ikeffu ara, i wakken ad nqabel lɛawlama-agi n wass-a. D tidet, aḍu-agi n lɛawlama ihuz aṭas n twaculin. Yewwi-d les valeurs tijdidin, yewwi-d tamusni tajdiṭ. D ayen imi ma d-nettmeslay ɣef tjaddit, ad d-nettmeslay ɣef tnaṣlit, bac ad nẓer belli di zzman-agi aṭas umi yeɛreq ubrid. Ɣas tella tmusni, tella la technologie, walakin aṭas umi yeɛreq ubrid. Walakin ugad yesɛan allaɣ, ugad yessexdam leɛqel-nsen ass-a, di lweqt n wass-a, yeqqar ilaq ad nuɣal, ad nuɣal alamma d laṣel. Ad nuɣal alamma d tajaddit, ad nuɣal alamma d les valeurs, ɣer lqiyem-nni kan, tigad icudden ama ɣer ddin, akken iqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, ad irḍu Rebbi fell-as, ddin, kullec atan din. Kullec atan din. Daɣ ad nuɣal ar tjaddit, ar tneṣlit. Xaṭer d acu i yettaken afud i twacult? Ma tella ttrebga-agi, ama d ttrebga yesɛan iẓuran ar tcerɛit, ama d tigad yesɛan, tiwulmen, ma d tigad yesɛan ar tjaddit, ar tnaṣlit. D leqder, d lḥurma, d leḥya, d leḥdaqa. Tigad-agi yakk, tigad-agi ur ttbeddilent ara d idurar. Mbeɛd ulamma yella ihuzz-itt waḍu, qqaren ulac ttejra ur ihuzz ara waḍu, walakin tezmer ad tbedd, ad tbedd twacult, ad tqabel. Ad tqarɛ tura ass-agi twacult, llant twaculin yettidiren di lɣerba, ḥerzen iman-nsen. Des modèles, d ṣṣeḥ. Ɣas, yeɛni din ayen uguren i ttidiren akter n wigad i nettidir i tmura-nneɣ. D ṣṣeḥ. Am akka d-nezwar deg wawal, beɛden ɣef tmurt-nsen, ɣef lejdud-nsen, ɣef taddart-nsen, ɣef leɛwayed-nsen. Walakin xelqen-d s lefhama-nsen, s leḥraca-nsen, imi bedden akken ma llan mɛawanen, lxir a rrbeḥ. Ḥerzen ddin-nsen, ḥerzen tajaddit-nsen, ḥerzen taqbaylit-nsen, tameslayt-nsen, ḥadren leɛwayed-nsen, u daɣ ttaken-asen, yeɛni, ttrebga ara ten-icudden s iẓuran. Ur sen-qqaren ara kunwi aql-aken di lɣerba, la technologie tella, kulci ttawilat llan, ad tettum akk, xaṭi. Yeɛni, cudden-ten ar tmurt-nsen. D ayen imi tura d aɣbel d ameqqran. Aḍu n wass-a, ilaq ad nemɛawan akk bac ad nɛeddi akk tilufa-agi s liser, bac ad ten-nqabel, ur yezmir win t-iqabel weḥd-s. Ulac wara d-yinin nekkini zemreɣ ad qableɣ weḥd-i. Igerdan daxel n twacult, ad ten-ttrebbin imawlan, ad iṭṭef yiwet kan gar ifassen-is, ad iṭṭef aportable, tilifun gar ifassen-is, ahat imawlan ad bennun, ayen yettwali yetthuddu. Wa ibennu, wa yetthuddu, wa ijebber, wa yettruẓu, wa yezzizdeg, wa yesluɣu. Mačči d ayen isehlen. Lidalik, même tura ttawilat n wass-a, ilaq ad ilin deg yiwen n lmustawa ara iqenɛen lǧil n wass-a. Xaṭer lǧil n wass-a mačči am lǧil n yiḍelli. Ad beddlent les méthodes, ad beddlen, yeɛni, ttawilat, iberdan, amek ara yaweḍ bnadem bac ad yeẓẓu yakk zzerriɛa-agi di dderya, zzerriɛa ara yemɣin. Ad temɣi ass-a neɣ ur zdat. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, dɣa tesmektaḍ-iyi-d yiwet n tneqqiṭ, a Docteur Saɛid Buzri, di taggara n tedwilt, ad d-nefk akka, ad d-nemmeslay daɣni ɣef ulmus i d-yellan d aɣelnaw, ahat ad d-iniɣ d agraɣlan, di lwilaya n Tizi Uzzu, d yiwen ulmus f ara d-nemmeslay, ahat d acu i d timsal i f i d-yella umeslay deg-sent, d acu daɣni ahat i d uguren i iferrun, neɣ i tettɛaraḍem ad t-tefrun deg ulmus-agi. D acu ad t-neǧǧ kan di taggara n tedwilt, a Docteur Saɛid Buzri. Ad d-nuɣal ɣas-agi ama ar iɣriben-nneɣ, ad asen-nessiweḍ sslam, bla ccek, a Docteur Saɛid Buzri, ferḥen aṭas, aṭas imi d-terziḍ ass-agi ɣer tedwilt-nneɣ n twacult. Nesfayday-d, nesfayday-d s wayen i teqqareḍ. Yeqḍa, ayen ugaden yeqḍa. Amin. Ten-iḥrez Rebbi, ad sen-yefk Rebbi lxir u ṭixir. Ncallah ad d-uɣalen, ncallah ad d-uɣalen akk s imawlan ar tmurt-nsen. Ad temlil tasa d wi tarew, ad temlil tasa d wi tirew, dɣa d win i d lxir. Akka. Docteur Saɛid Buzri, ass-agi, tikwal ma nenna-d ilmeẓyen i yettidiren di tmura n lɣerba, tikwal mi ara nemmeslay d lwaldin-nsen, ad ak-d-yini ma yella akka ilemẓi ur yezwiǧ ara, ad ak-tini yemma-s neɣ baba-s, nekkini amer ad ttafeɣ mmi-agi ad yezweǧ di tmurt. Ayɣer ay yezweǧ di tmurt? Axaṭer akken yebɣu yili lḥal, tameṭṭut-nni n tmurt ula d nettat dima ad tekkat i wakken ad d-tuɣal ɣer leɛwayed, lwaldin-is, ɣer wakal-ines, dima ad d-tuɣal. Llan kra ahat deg ilmeẓyen, neɣ d uguren, gar wuguren i ttmagaren tiwaculin i yettilin di lɣerba, ssnen akka tiqcicin, d tilawin i yettidiren dinna, mačči d tidirin n tmurt-nsen, syin akkin aɣbel, umbeɛd yettlal-d mi ara sɛun dderya. Argaz-nni, akken i yebɣu yili lḥal, akken i neẓra Docteur Saɛid Buzri, lwaldin xas ad idiren di temdint, meɛna di taggara leɛmar-nsen ad uɣaleɣ ɣer tmurt, ad uɣaleɣ ɣer wexxam aqdim, akken ula d wigad-agi i yettilin di lɣerba, ad s-inin ad uɣaleɣ, tameṭṭut-nni ad tekkat ad tuɣal ar lǧiha-ines, argaz-nni kif kif, i dderya-nni umbeɛd, wara ten-ijemɛen. Ad ten-tejmeɛ lɣerba, ur cukkeɣ ara, Docteur Saɛid Buzri. Lɣerba, ɛla kulli ḥal, aṭas n wuguren i ttidiren medden, yeɛni tiwaculin di lɣerba. Seg-sent, neɣ aɣbel ameqqran, d ayen i d-tenniḍ akka, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Zzwaǧ, ayɣer ma jewjen akka di tudrin iqerben, di tmurt, akken yebɣu yella, Azzayri akked Tzzayrit, Tazzayrit, ad d-yas wass, zemren ad d-uɣalen. Di tazwara, ddin icerk-iten. Leɛwayed cerken-ten. Tamussni tcerk-iten. Iẓuran-nni i ten-ijebden, ufraren-d seg yiwen n wakal. Yeshel bac ad d-uɣalen. Yeshel. Walakin ma yella argaz yuɣ tameṭṭut nniḍen, wagi mi qqaren le mariage mixte, yeɛni zzawaj lmuxtaliṭ, ad tafeḍ lixtilaṭ ama di ddiyanat, ama di thaqafat, ama di lǧinsiyat, ama xaṣaten di ddiyanat akked lǧinsiyat. D ayen iweɛren s waṭas. Mxalafen kul anda ijebbed. Ahat i tazwara, ad ten-iɣur lḥal, la belle vie, yeɛni tudert-nni yelhan, igerrzen, akken iqqar Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu yerḥem, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiɣ yerka. Walakin mbeɛd, meɛna i tmeddit, nekni nettxemmim i tmeddit. Ccix Muḥend iqqar, fell-as yeɛfu Rebbi, iqqar ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Mbeɛd mi d-usan igerdan, ad bdun wuguren. Amek ara ten-rebbin? Ama d tameslayt-nsen, ttrebga-nsen, lefhama-nsen. Yeɛni, tineqqiṭ s wazal-is, a Docteur Saɛid Buzri, kemmel-d awal-ik. Mbeɛd, ma d-yas, ad as-yini, yallah, tura ad nruḥ ad nerzu. Xaṭer yemma-s dagi ad tessawal, ad s-teqqar, a mmi, awi-d arraw-ik. Akken yebɣu yella. D tasa n tasa. D tasa n tasa. Nettat mbeɛd, tameṭṭut-is ad s-tini, xaṭi. Ur qebbleɣ ara ad tawiḍ arraw-iw ar tmurt-ik. Eǧǧ-iten kan di tmurt-agi, ma yella di tmurt-nni dɣa nettat din i d-tlul, ad tebɣu kan din, ha-t-an wugur d ameqqran. Mbeɛd netta ad yettidir, yeɛni uguren d imeqqranen i tnefsit-is, di trugza-ines. Ad as-yini, akken ixdem yeḥṣel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akken ixdem yewḥel. Ma yella yuɣ-as awal i leɛqel-is, ilaq ad yuɣal. Ilaq ad d-yawi arraw-is, d lḥeqq-is ad d-yawi arraw-is, ad issin lejdud-nsen, tamurt-nsen. Walakin daɣ ul-is ahat ad as-yini daɣ ulamek. Balak ad ikker d tayemmat, ad d-ikker wugur gar-asen. Llan wigad yewwḍen ɣer lfiraq, mfaraqen. Mbeɛd mi kecmen di lfiraq. Ma ulac kan lfiraq, yewɛer bac ad d-rebbin dderya-nsen. Yewɛer, xaṭer ma akka tenniḍ, d tidet, igerdan-nni ttɛicin deg l'environnement, deg yiwen, sɛan l'entourage-nsen, sɛan lmuḥiṭ-nsen, yemxalaf. Ur yezmir ara agrud ad t-iṛebbi yiwen kan daxel n wexxam, ilaq ad yeffeɣ. Mi yeffeɣ ad d-yerfed ar wiyaḍ. D ayen imi tiwaculin, wigad akk ijerrben, qqaren-d nettɛettib akter. Akter. Ad nuɣal s ayen nniḍen. Ma yella d lɣerba daɣ, mi argaz d tmeṭṭut, xaṭer tameṭṭut-nni ma yella tettidir di tmurt-is. Xi qqaren di zik, yiwet n tiṭ ad taggad, yiwet ad tsetḥi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Llant snat wallen, yiwet ad taggad, yiwet ad tsetḥi. Walakin tameṭṭut-nni tettidir di lɣerba. Aṭas n tlawin i yettidiren lmeḥna tameqqrant, ama seg yergazen-nsent, ama seg wiyaḍ. U daɣ llan irgazen yettidiren di lḥif d ameqqran si tlawin-nsen. Yeɛni, win izemren i wayeḍ, yeḍlem wayeḍ. Xaṭer ulac wa ara s-yinin hemma, ulac wa d-yerren tiɣri, ulac wa s-yinin ad ken-ihdu Rebbi, myeɛqalet, ḥadret iman-nwen, ḥerzet tawacult-nwen, ḥerzet lɛecc-nwen bac ur ixerreb ara. Wa ara s-yinin amsagi ulac-iten, ufan-d iman-nsen weḥd-sen, tewwi-ten lmuja, aḍu wis anda ten-yawi, mbeɛd aṭas n wigad yettidiren uguren qerriḥen, qessiḥen s waṭas, ttidiren di lmeḥna, ttidiren s nnehta. U ncallah wigad akk yesɛan uguren, ncallah ad teɛyu ccedda, ad sen-d-tegri talwit, walakin mi d-nemmeslay akka bac ad as-nini ayen i ken-iqerḥen iqerḥ-aɣ. Ayen i tettidirem, nḥulfa-yas, iqerḥ-aɣ s waṭas. Nessirem, ncallah, ad ken-d-tegri talwit, wa ɣ-d-tegri akk talwit. Ṣaḥḥit a Docteur Bouizri, barakallahu fik. Tikwal llan kra n lwaldin daɣenni, ad ak-d-inin, wwiɣ arraw-iw meẓẓiyit, nruḥ ɣer tmurt n lɣerba. Ass-agi dayen, ffɣen-aɣ afus, ugin ad d-uɣalen. Wagi d ugur wayeḍ. Xaṭer ayɣer dagi ula ma yeffeɣ-as afus, yeffeɣ-as afus ar tmetti-ines, ur yeffiɣ ara si tmurt-is. Atan mazal di leɛwayed-is, mazal di ddin-is, mazal, walakin di lɣerba. D lḥaǧa nniḍen. D lḥaǧa nniḍen. Llan leqwanen s waṭas i yettaken afud i yimecṭaḥ bac ad ɛicen tilelli-nsen, lḥurriya-nsen mebla tilas. Tidet. Xaṭer nekkni neẓra ẓẓerb i uḥdiq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac ayen umi qqaren akka lḥurriya muṭlaqa. Muṭlaqa mebla tilas. Xaṭi. Walakin dinna, d ttaqafa ad tt-ttawin si temẓi, ad tt-ẓẓun, ad tt-zerɛen deg-sen, belli keččini tesɛiḍ lḥurriya-inek. Tidet. Imawlan-ik ur k-ttalasen ara. Xdem ayen tebɣiḍ, xemmem akken tebɣiḍ. Yella wayen yelhan ur ten-nenker ara, bla ccek, walakin mkul ḥaǧa tesɛa tilas. Mbeɛd, mi wwḍen akka ɣran cwiya, ad fehmen leqwanen i yettilin dinna, dɣa ugaden ixedmen-asen afud bac ad ffɣen ifassen imawlan. Llan wigad i yessaweḍ, yeɛni imawlan ass-a ttrun, kinin ma nenṭeq, nenna-d hemma, ad d-ijbed la loi, lqanun, akin aql-aɣ i tmurt leflani bla ma nedri-tt-id, tmurt leflan tegga, tamurt-agi ha-t-a lqanun-ines, qabel. Eǧǧ-iyi ad xedmeɣ ṛṛay-iw, neɣ mulac yella lqanun gar-aneɣ. Aniwer, anda tella, wina d baba-s, tagi d yemma-s, wagi d jeddi-s, tawacult-nni ad truḥ. Aṭas igerdan, aṭas n dderya i yeffɣen afus i yimawlan-nsen. D ayen imi tiwaculin i ttidiren aṭas n wur, i wigad yewwḍen ar berru. Ur ɛni axxam d-yessawel, mbeɛd ad yuɣal amek ara bḍun axxam-nni, mxalafen leqwanen. Ad bḍun axxam ɛla ḥsab lqanun n tmurt-nni, ila axiri. Les procédures neɣ abrid-nni mxalafent. Izerfan mxalafen. Aṭas, d ayen imi d-usant les conventions, usant-d littifaqiyat dawliya, yeɛni au niveau international, yeɛni ad d-nebder matalan ittifaqiyat New York, yeɛni convention n New York di 1956, u Lezzayer tekcem ar ɣur-s di 1969, ama littifaqiya yeḍran ger Lezzayer akked Fransa di 1988, 21 juin, tigad-agi akk, d acu d-wwint akked tiyaḍ, ad d-heddrent f izerfan, igerdan, mbeɛd berru, ma yella teḥkem lmeḥkama s nnafaqa, argaz-nni yeffeɣ tamurt ar tayeḍ, amek ilaq ad tili convention, yeɛni aṭas les procédures, aṭas iberdan, aṭas n wuguren wiyaḍ, ama d ttrika, ama Subḥan Allah, ula d lmut. Dɣa ad d-iniɣ kan yiwen n wawal, Ǧiya, semḥ-iyi, yiwen wass iruḥ yiwen meẓẓi, 25 sna di leɛmer-is, yewweḍ ɣer lɣerba, mbeɛd yessawel-d. D acu d aɣbel i yufa? Yufa imeddukal-is ad ttmeslayen, ma yemmut bnadem, anda ara yenḍel. Barakallahu fik. Yuɣal asmi d-yessawel, yenna-k aɣbel ameqqran, d tinṭelt. Tidet. As amek akka, acu k-yuɣen d lxir kan, yenna-ak, s tezmert-iw, s ṣṣeḥḥa-iw, walakin ufiɣ-d dagi yiwen n uɣbel iceɣb-iten. Amek? Yenna-ak ad ttmeslayen qqaren, yiwen mi ara yemmet d aɣbel, amek ara t-awin ar tmurt-is? Subḥan Allah, ṣaḥ. Ma yella yenḍel dinna, anda ara yenḍel? Yenna-ak ufiɣ-d akerrun iẓekwan. Subḥan Allah. Llan wigad ittaɣen iẓekwan, llan wigad ikerrun iẓekwan, ilaq mkul seggas ad d-tefkeḍ lekra. Yenna-ak ayen ẓriɣ i tmurt-iw, kerrun medden ixxamen, kerrun medden igaraǧen, tiḥuna. Yenna-ak ufiɣ-d akerrun iẓekwan. Yenna-ak nekkni di taddart-nneɣ, ur d-ufiɣ ara akk aɣbel-agi. Win yemmuten yesɛa axxam-is, axxam n leqrar. Subḥan Allah. Mbeɛd, subḥan Allah, nniɣ-t-id awal-agi s lɛibra, yeɛni bac ad neḥfeḍ. Kul awal s lmeɛna-is, a docteur. Meẓẓi, 25 sna di leɛmer-is, walakin yefka-ɣ-d yiwet n tikti, yebgen-aɣ-d yiwen n uɣbel d ameqqran ttidiren-t medden. Aṭas iɣeblan i ttidiren medden di lɣerba. D ayen imi ur d-neqqar ara, ilaq ad nemɛawan afus deg ufus, ama tiwaculin, ama d lǧiran, ama ilaq daɣ ad d-tefkem daɣ udem yelhan di le civisme. Nekkni ama d abik, ugad-nneɣ yettidiren dinna, sɛan aɣbel wayeḍ, ilaq ad xedmen. Ilaq ad d-beggen iman-nsen belli d ugad yetturebban, d ugad iḥedqen, d ugad ifehmen, d ugad ad d-cekkren lberrani di tmurt-nsen, ad as-inin leflani, ma c'est des ambassadeurs, yeɛni d ssufara. Allah ibarek. Xaṭer ma yella amdan yettbeggen-d kan ayen iɛewjen, ayen icemten, ayen, ad uɣalen ad t-ttaken, ad t-ttawin medden deg wawal, di txessarin. Ncallah ad d-rren medden deg wayen yelhan. Ilaq deg wayen yelhan. Wagi daɣ d yiwen n lwajeb, d yiwet n taɛkumt d tameqqrant. Kul yiwen yettidiren di lɣerba, ilaq ad yefhem belli yesɛa lwajeb-agi, ilaq ad d-ibeggen udem-nni icebḥen fell-as wala ɣef tmurt-is. Wanect-agi yebdu-d si twacult a Docteur Saɛid Bouizri. Ad kemmleɣ dima deg wawal-ik, ad d-ḥyuɣ awal-ik a Docteur Saɛid Bouizri. Neqqar s teqbaylit, ilaq ad nheggi usu uqbel nadam. Ass-agi neɛma-k lxir, ass-agi yelha amdan ad yelḥu uḍar-is, ad yissin timura n medden, amek ttidiren, tamussni-nsen, lɛilm-nsen, la technologie-nsen. Amdan ad yelmed, akken i d neqqar akkenni, akken i yebɣu yili lḥal yessen umdan, meɛna ad yissin myal leɛmar, myal tamurt, ad d-yerfed kra. Yelha amdan ad yeddu akked tallit, tezwareḍ-d yiwet n tenqiḍt s wazal-is, tenniḍ-d ass-agi ula d ilemẓi n wass-a amek ara s-nehder, ahat ad yemgarad ɣef ilemẓiyen n zik. Ilaq ayen ara t-iqenɛen, ilaq d wallalen d ttawilat n wass-a i s ara nelḥu i lǧil n wass-agi. Amek ara nheggi ass-agi usu uqbel nadam, Docteur Saɛid Bouizri, neɣ listiqrar lusari, ama di tmurt-nneɣ neɣ di tmura n lberrani, amek ara nessiweḍ ad nexleq tiwaculin am modèle neɣ d amedyaten, ama di ttrebga, ma tella ttrebga, ayen nniḍen irkel ad yili mbeɛd. Tawacult, ayen i tettidir di zzman-agi, tallit-agi nettili, d ayen i nettwali akk merra, ama daxel n tmurt, ama di lɣerba. Walakin bac ad nheggi qbel ad, yelha uḥezzeb. Yelha uḥezzeb. Ad nuɣal alamma d tajaddit. Lejdud-nneɣ heggan ttrebga, umi nezmer ad s-nsemmi ass-a التدابير الوقائية، الوقاية خير من العلاج. Qbel ad d-ḍrunt, fkan-as azal i umdan, tagi tamezwarut, fkan-as azal i umdan, fkan-as azal i twacult, fkan-as azal i ttrebga, fkan-as azal i win mi qqar tura ass-agi la communication, lḥiwar neɣ ttawaṣul. Yella usqerdec n wawal. Yella leqder, tella lḥurma, yella nnif, ɣas di lḥif, walakin yella nnif. Tigad-agi wejdent. Mi d-yeɣli wugur, ttqabalent. Ulac listiqalat, ass-agi d ayen qerriḥen s waṭas, llan imnezhen aṭas. Mi yekker wugur di twacult, akken ibɣu yella wugur, ad mxallafen ahat f trika, ahat f tlisa, ahat f awal, ahat f izerfan, kul yiwen iqqar-as, tetɛeddaḍ f izerfan-iw. Kul yiwen d ibawen-is i yettewwayen. Walakin llan iɛerḍiyen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imnayen n lxir. Widak yecban a Docteur Saɛid Bouizri. Llan iɛerḍiyen bedden, ttɛawazen, ur ɣfilen ara, ur dimisyunin ara, llan wejden. Mi d-iɣli wugur, qublen-t. Akken qqaren zik deg wawal, nerza-d fell-awen, ad nejber ayen yerẓen, ad nezzizdeg ulawen iluɣen, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ḥeḍren. D ayen imi tella tejmaɛt, llan imnayen n lxir, llan lɛeqqal, ama ger yergazen, ama ger tulawin. Mi d-inulfa wugur, qublen-t, jebren-t. D tigad-agi i ilaq ass-a ad tt-nesɛu, ama di tmura-nneɣ, ama berra i tmurt, di lɣerba. Daɣ ttrebga-agi akk i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ayerruj i ɣ-d-ǧǧan, d ayerruj ur nkeffu, d ayerruj ur nḥeffu, d ayerruj ur nfennu, wagi ilaq ad neṭṭef deg-s. Bnadem ɣas ad yinig, ad isafer, ad d-yawi tamusni, anda yufa tamusni ad tt-id-yerfed. D lḥeqq-is. Walakin ur ilaq ara ad yeǧǧ tacerɛit-is, ddin-is, neɣ ad yeǧǧ tajaddit-is, neɣ ad yenker laṣel-is. Xaṭer ma yenker laṣel-is ad yuɣal wi t-ilan, ur t-qebblen ara, ad as-yeɛreq ubrid. Ma yella ur issin ara iman-is, ur t-issinen ara wiyaḍ. Ma ur ifki ara leqder i yiman-is, ur s-ttaken ara leqder i wiyaḍ. U tilufa n wass-a aṭas i yiwḍen ahat s axxam n ccreɛ s waṭas. Ssebba imi iɣab, tella ila lɣiyab. Yeɛni llan wigad iqqaren texḍa aqerru. Texti rasi, mačči d nekk. Neɣ llan wiyaḍ, kun iqqar-as illa wayeḍ. Netta mer d lebɣi, teɛna-yaɣ akk temsalt, aḥuddu-agi ilaq ad nḥudd yakk. Imnayen n lxir ilaq ad ḥeḍren, ilaq ad wejden, ilaq ara ad ɣeflen. U s wakka, yeɛni, ncallah, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tanemmirt-inek d tameqqrant, Docteur Saɛid Bouizri, kul awal s lmeɛna, kul awal, ahat ḍemɛeɣ, ahat ur sɛiɣ ara ccek deg-s d akken ad yezreɛ imɣi n lxir, imɣi, akken i d-tenniḍ, ma yili zeddigit wulawen, ttizdigen wudmawen. Barakallahu fik a Docteur Saɛid Bouizri. Nniɣ-t-id di tezwart n tedwilt kan d akken d yiwen ulemmus agraɣlan i yellan di lwilaya n Tizi Wezzu, ideg telliḍ keččini, Docteur Saɛid Bouizri. Ad smektiɣ d akken d aseddawi i yettwaxeṣṣen deg uḥric n lqanun, deg uḥric n tcerɛit, di tesdawit n Mulud Mɛemmri, lwilaya n Tizi Wezzu. Aṭas i d aɣ-d-yettwalin a Docteur Saɛid Bouizri. Ass-agi qlil neɣ ixuṣ wawal yessawalen i lxir. Ass-agi, sebḥan Allah, medden win ara ad yemmeslay d yiwen, sebḥan Allah, tikwal ad k-yettweṣṣi ɣer wayen ur nelhi ara, ɣer wayen ulac ayen iweqmen. Docteur, ḥala ɣer leɛwej. Ihi, ass-agi, ɣef wayen i ferḥeɣ aṭas imi d-terziḍ ɣer ɣur-neɣ, Docteur Saɛid Bouizri. Mebla ccek, aṭas n medden i yebɣan ad ken-id-qesden, anida i yella ulemmus-agi, u d acu i d timsal i s-id-lham ahat, Docteur Saɛid Bouizri? Di Tizi Wezzu, ɛla kulli ḥal, d aqdim, yeɛni nefka-yas udem kan ajdid, walakin d tajaddit, d tajmaɛt n zik i mazal. Allah ibarek. D acu tajmaɛt n zik, ttemlilin lɛuqqal, imnayen n lxir ddaw tzemmurt, deg umkan n tejmaɛt, u mazal later-is ar ass-a di aṭas n tudrin. Llan imɣaren, wigad yesɛan lmizan, wigad yesɛan ṣṣwab, wigad yesɛan leɛqel d lmeɛqul, ttwellihen imdanen ɣer lxir, s ayen yelhan, tteẓẓun, zerɛen ayen ara ɣelten, ayen yelhan ara ɣelten medden merra. Walakin ass-a nefka-yas udem ajdid, xaṭer di zik tella nniya s waṭas. Akken i yella, akken i ttidiren medden, beṭṭun medden s tiṭ, s umrar, s nniya. Walakin tura, lǧil n wass-a, ilaq am imtsawlit, ilaq ad beddlen. Ɣef wayen i d-nezwar deg wawal. Les valeurs ad qqiment d tigad-nni kan. Walakin ttawilat ad beddlent. Les méthodes neɣ udmawen n lxedma, ɣas ad beddlen, mačči d ayen iḍurren. Ass-a ad yili l'expert, c'est l'expertise. Kini ḥwaǧeɣ, ilaq GPS, ḥwaǧeɣ, ilaq timacinin ay d-tektileḍ. Yeɛni, akken iwata. Ma yella bac ad fken lqima i tḥanut, neɣ i uxxam, neɣ i tmurt, neɣ i tzemmurt, neɣ ilaq ad nuɣal s imusnawen, les experts. Rebbi deg wawal-is yenna-d: "فاسأل به خبيرا". Lxabir, meɛna d amusnaw deg uḥric-is. Ula d lqanun n tmurt-nneɣ, yeɛni kul leqwanen merra, s-yessen lqanun 08, 09, imeslay-d f l'expertise, yeɛni f lxibra. lqaḍa'iya, lxibra lfenniya. Ma d ayen yeɛnan akal, yellan di le foncier, expert foncier, xabir ɛaqari, ma yella di lumuṛ n ttjara, neɣ di tedrimt, llan les experts di les finances, di tedrimt. Kul yiwen deg uḥric-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wigad-agi akk llan ttemɛawanen, afus deg ufus, ttqabalen yakk tilufa. Ama tilufa n le foncier, ha-t netta si tlufa timeqqranin i d-yettasen si 58 lwilayat. Ama timsal n twacult i d-yettasen yakk, yeɛni, si tmurt n Lezzayer merra, u daɣ si lɣerba. Dɣa di lweqt-agi nettmeslay yid-sen si lɣerba. Nessirim, ncallah, ad frunt tlufa-nwen, tlufa-nneɣ akken ma llant. Ncallah ad d-tegri talwit. Mebla ma nebder timura, iɣriben-nneɣ yettidiren di lɣerba, i yesɛan uguren, ttawḍen-d, yeɛni, akka ar ɣer-neɣ, nettqabal-iten s wayen umi nezmer, ama s wudem n tcerɛit, ama s wudem n teqbaylit, ama s wudem n lqanun. Ama leqwanen n tmurt-nneɣ, ama leqwanen lberrani. Yakk timsal-agi ttasent-d, nettemɛawan akk afus deg ufus, u mazal iɛerḍiyen. Mazal iɛerḍiyen, u ncallah, taluft, ulac ugur ur nesɛi tifrat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka kul dda itbeɛ-it ddwa, ncallah, a Docteur Saɛid Bouizri. Ad smektiɣ kan ahat aṭas n timsal i yeṭṭfen deg uxxam n ccreɛ, ahat d leɛwam, yeɛni imi tewweḍ ɣer ɣur-wen, i d ak-yecban kečč, Docteur Saɛid Bouizri, d iɛerḍiyen nniḍen, d timsal ahat i yeffɣen ɣer lber n tafat. Nessaram, ncallah, d lxir kan ara imagren imdanen. Nessaram, ncallah, ad nezreɛ lxir i wakken ad t-nɣellet. U nessaram wigad irkelli i d aɣ-d-itebɛen di tedwilt-agi, ama daxel n tmurt neɣ di berra, sfaydin-d merra s nnaṣayeḥ d wayen i d-yenna Docteur Saɛid Bouizri. D acu ad d-tiniḍ deg wawal n taggara, Docteur, ma ulac aɣilif? Di tedwilt n twacult. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nekk ferḥeɣ ma ttwaliɣ akka ilmeẓyen i kem-yecban. Yeɛni, ṭṭfen di tcerɛit, ṭṭfen di tjaddit. D ayen yesɛa d ayla-nneɣ, Docteur Saɛid Bouizri. D ayen yessefraḥen, d ayen d-yettaken assirem, d ayen d-yettaken afud s waṭas. Tadwilt i twacult. Yeɛni, yakk asqerdec-agi d-yettasen di tedwilt i twacult, d ayen i yelhan, xaṭer ma tettwaḥrez twacult, ad nefk afud i tmetti. Ma yella nemɛawan afus deg ufus, ad nidir akk di lehna, di talwit, di sser, di liser. Akka dɣa ssarameɣ-ak sser d liser, a Docteur Saɛid Bouizri. Neqqar ad aɣ-d-issemlil Rebbi d wid ad aɣ-yifen, akken ma yella necceḍ, ad aɣ-ṣeḥḥen, neɣ ad aɣ-mlen, neɣ i wakken ad netbeɛ iberdan iwulmen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Docteur Saɛid Bouizri. Ad smektiɣ, Docteur Saɛid Bouizri d aseddawi i yettwaxeṣṣen deg uḥric n lqanun lakk d tcerɛit, i d aɣ-d-yerzan si tesdawit n Mulud Mɛemmri di lwilaya n Tizi Uzzu. Ssarameɣ tesfaydim-d akken i ttfaydiɣ nekkini ass-agi s wuṭṭun-agi beddemma i da nextar i wakken ad yili i twacult, d tiɣri i twacult, ama daxel, ama di berra n tmurt. Nekkini di taggara ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tatiqanit n studio wis sebɛa i d-yellan yid-wen. Ar msufeɣ n tedwilt tamdakelt-nneɣ Ǧuhar Ɛerruǧ, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit, tirga lɛali.